amase ya mandasi korwase chikampani ayayokoroga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobutumeki oru superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mpabwate customer care ebyego segasekera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwate chigali ekyo chikokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ime yo muchobusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo muchokisi asamange bakeresi mgwetrase chinamba chabo 0111161500 gose 0111116150 gose wetrase nambede 0111161502 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, Ekeonga, Kiamamogusi.